2019 ҫултанпа пултарулӑх ҫыннисем федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн культура тата искусство учрежденисенче тӑрӑшакансен ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ. Вӗсем лекцисем итлеҫҫӗ, тӗрлӗ мастер-класа хутшӑнаҫҫӗ. 4 ҫулта ҫапла майпа Чӑваш Енри 973 специалист пӗлӗвне анлӑлатнӑ. Ҫитес ҫул вара харӑсах 330 ытла ҫын квалификацине ӳстерӗ. Хӑйсен ӗҫне юратакан тата профессире яланах ҫӗннине шыракан артистсемпе пирӗн корреспондент Елена Дмитриева тӗл пулчӗ. Дмитрий Поляков Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче 10 ҫула яхӑн ӗҫлет. Професси сукмакне мӗн ачаранах такӑрлатма пуҫланӑ артист. Малтан ташӑ кружокне ҫӳренӗ, унтан Пермьри хореографи училищинче пӗлӳ илнӗ. 2013 ҫулта Дмитрий диплом алла илсен Шупашкара куҫса килнӗ. Тӳрех театра вырнаҫнӑ. Хӑйӗн ӗҫне тӑрӑшса тунине тата ӑсталӑхне кура ӑна тӗрлӗ сӑнар шанса параҫҫӗ. Апла пулин те професси шайне ӳстерме май килнишӗн артист питӗ хӗпӗртенӗ. Нумай пулмасть вӑл Николай Цискоридзен пултарулӑх лаҫҫи курсне пӗтернӗ. Ӑна Ваганова ячӗллӗ вырӑс балечӗн академийӗнче йӗркеленӗ. Ӑсталӑх сехечӗсем инҫет мелӗпе иртнӗ. Артистсем видеоуроксем пӑхнӑ, лекцисем итленӗ, пултарулӑх ӗҫӗсем тунӑ. Ҫакӑн пек проект питӗ кирлӗ, тет ташӑ ӑсти. Дмитрий сӑмахӗпе кӗске вӑхӑтра вӑл нумай ҫӗнни пӗлнӗ. Ҫакӑ ӑна ӗҫре питӗ пулӑшӗ. Доченька моя любимая, здравствуй. Культурӑпа ӳнер тытӑмӗнче тӑрӑшакан кашни специалистӑн ӑсталӑхне ҫулсерен пуянлатмаллине Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Людмила Казимир та ҫирӗплетет. Вӑл та наци проектне хаваспа хутшӑннӑ. Ҫак курссем мана питӗ килӗшрӗҫ. Вӗсем мана сцена ҫинче ҫӗнӗ сӑнарсем калӑплама питӗ пулӑшаҫҫӗ. Ку курссем маншӑн питӗ кӑсӑклӑ пулчӗҫ. Эпӗ нумай конспектсем турӑм, вӗсем мана ӗҫре пулӑшаҫҫӗ. Ҫак курссем артиста малалла аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ман шутпа артистӑн пӗр вырӑнта тӑмалла мар, малалла та малалла утмалла. Людмила Казимир Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1995 ҫулта Питӗрти театр искусствин академинчен вӗренсе тухнӑ. Хӑйӗн пурнӑҫне вӑл юратнӑ профессипе ҫыхӑнтарнӑ. 25 ҫул Людмила Николаевна вырӑс драма театрӗн сцени ҫинче. Тӗрлӗ роль ӑста калӑпланине кура театра ҫӳрекенсем ӑна хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Темӗнле ҫитӗнӳсем пулсан та ҫав-ҫавах кашни ӗҫре яланах вӗренмелле, шыравра пулмалла, тет артист. Унӑн сӑмахӗпе йӗркелӳҫӗсем курссене питӗ кӑсӑклӑ тунӑ. Ҫӗнӗ пӗлӳ пухнипе пӗрлех сцена ӑстисем пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма, экспертсемпе канашлама пултарнӑ. Ҫавӑн пекех ӑсталӑх сехечӗсем онлайн мелӗпе иртни те паха. Сӑмах май наци проектне театр артисчӗсемпе пӗрле музейсенче, вулавӑшсенче, ытти культурӑпа кану учрежденийӗсенче тата ача-пӑча ӳнер шкулӗсенче тӑрӑшакансем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.